Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogram Lumasaba to the world iyisi ari khwakanikha khwanyuma khunganikha ye babandu khuyilana namwe babesana bayilana bekele umusetsa nomukhasi nenga abe khwakenda khulukendo khwolile khusindu she khubolola nga bukhwale bwawelewo sine sisilakho ari inganikha eyo abe njikanikhatsaka ni musale wase namwe nome ndi papa wase omulekeli wase Katami Richard Bwayo ari namukobosele nga mwasabile muri aloselekho tsinganikho etsyo atsimaleyo ilomo ye khubolola yakendatsaka erye. Richard nakhwakanile. Yeah, anyala nabi. Ikhebulila matayi ko khwakama isi batsile khukhala bye bukhwe ali akelawo batsa khusama tsikhafu nga ikhafu mukhukhwa namwe mubye khuyilana nisyo sindu sikhulu nabi sili nga lipesi sha lero ali nga bamalile khuyila ebyo bolelesile byositsana nga nibafukilisanile ali bekela omusetsa nomukhasi ela bombekha mungo mwabwe nga yombekhile mungo mwabwe nenga wekhasa atsya abe bamukambila, bamwikhasa bamukambila, bamukambila nabi, bamayi basenge akhaba ni papa baloma bali watsile ne sili syangu bukhwale sibuli bwangu nga niwambasa ta, nasiryo womisa enzeko yomisa ukhatsunukha mubukhwale ta ela abe sibakhufukilisa khureya nga watsile abe abwene awo oba watsilile elala khurusakho nga okobolayo Khubabonakho. Khubabonakho ate ni khubabonakho singa omenya wabiririsa embuka bakhureba bali Oh. wabele si Isi walekha besi walekha aba aha. Ehe ali shabonekhana isi uwekhasi nga otuyoli ali bamukaba sibasimukana khubawo ta khukobola khukona iwenywe lundi siba syangu ta khurusakho nga yabelewo siyangafu manya nga mwafwirirwe ni bibindi byesambo nga ebyo nebusa nga watsile otsya wolaya nga omukeni iyaba ewenywe ali yekele Yekele ebukeni. Yekele ebukeni nenga osikhebulilanga nibakhukambila bali uli nikhwiyandalasa uli nikhukuma lwekhuba bukhwale sibuli bwangu ta baloselakho bali khwalya ni bibindu byabene Khwalya byayo bya bene. Bibyayo byabene ali khubyamisa waena kale isyo syakhwitsamo ucha khulolelela ango manye esi wamila sibali bulayi ta era situfu bayila bibyayo bye babandi ali nonarurayo akhaba nga wafunileyo biyangafu nomusetsa wowo waloma oli khema engume bambolela bali bositsana babira musambo ngeyo ne syakhaba nga sili siryo yola embuka waloma oli aa Nalwile. Nalwile nakumile isimala khe ndekukhe baloma khurekukha rekukhe uli nikhukobolayo ali ukoboleyo balala khaba bakhuwona kobolayo ne basali babamanyile akhwikhasa wakhureba sina ali nawe wamubolela wamubolela oli nalwile ela bapirisile musambo eri Manya akhupa. Manya akhupa nabyositsana bisi akhola bibikhwamilekho Animisanga epunda. Wola khukhola sina khukhalawo waloma oli papa namwe mayi sinelayo ta nakhaliyo nakobole ali bano babafukilisa oba sibafukilisa waloma oli nakhalilewo nenga bafukilisile baloma bali bawo syekhukhola ta ali nga bafukilisile ali warulileyo warekukhile khobe wasalayo oba osili khusalayo oba wasala omwana mutwela oba babana 10 oba osili khusalayo nenga babala byesi bakhukhwa khufurisa tsiba tsikhafu nga nekhwakanikha khumatayi ko ikhafu niye unit isi wandikanisha lelo unit yekhubalilakho namwe syekhubalilakho ali baloma bali manya tsikhafu bakhukhwa 8. Nenga Ne nomanya tsimbusi. bibindi biliyo byatsirakho nga tsimbusi, Mbusi, ingokho, Tsingokho. binanu, kamafura ninebyo. Ni bibiriti. Ne ali nga yolile khumbuka eyo nga ali shandala sili iwe warekukhile sunakobolayo ta, ali ninoyo wafukilisa ali watsile. Khabalukani baliyo babandi abakhakakho wakana etse ekonzele akhukobose ne byaloba. Khakhukanilekho mukhwikonzelela okhwo, omusani nga wamala khamayele ekonzelele omukhasi wewe akobole, atsatsaka engene namwe atsa ninanu? Abe anyala khurobolawo wasyewe ukundi isi bawambakana ninaye. Namwe ta akhaba papa wewe nga wamanyile ali anamuyeta khumukanikhilila. Ali bolayo bapanisa byambaso namwe ta sili khupanisa byambaso ta ne khukanikha khulomo. Nenga bolile andu ibyo byositsana bakhakilekho, oyu wakhakilekho khwikonzelela namwe wakhakilekho khukhwikanikhakho, ibisi yuno amukanikhilekho ne Namwe khukhwiwotsakho. Khukhwiwotsakho ne byakhasile ali sisilakho yuno aloma ali bye bukhwale byafwile mbo ali akana bibindu byewe nikhwo khubolola. Khubolola. Basama tsiyelayo. Ali nga ninomile endi nga mukhukhwa tsiba tsikhafu babala tsikhafu. Era byatsilakho bibindi nga tsimbusi. Ali nga yolile khubolola sisi barakho nabi kamani tsiba tsikhafu sili bilala bino tawe. Ali nga bakhukhwa tsikhafu sinane. Era yuno akana tsikhafu tsewe sinane. Oba wasalayo babana, oba wamenyayo, wamalileyo Kimyakha abili. Kimyakha kabili, oba oli umulosi, watyosi namukhana, ali uli umulosi, ne bakana Tsikhafu tsikhafu tsabwe. Itsyo nga nichaba sinane, era nicho sinane. Nilyo nga nibyaba era baliyo basisilondelela. Ari mukhukobola bibyayo byabwe balakilisa namwe batundubikhaka busa mbo omukhana khurekukha naye arekukha busa ari arimanya nase khendutundubikhe busa emanza ebindu byase. Ali banyala khubabolela bali khuli khukhwitsa bibyayo byefwe. Manyalukani mwafukilisana khuyali khenyowe khuwekho biri manya tsikhafu sinane khukhafu sinane tsiliyo tsikhafu nga tsitaru tsine tsitaru tsine nyoyilekho tsine nga nimbusasa tsitsindi nitse tsimale nga mwafukilisane mwatsilawo nga nalinda nenga ta aliyo kundi alakana tsiosi khatsibe tsiosi namwe tsisi tsitsiliyo tsisutya khurusawo ali munyala khufukilisana nitse lina yalitsa imbuka isamuele wamuwa embuka iye khutsa khurusayo tsikhafu tsewe ali bafukilisana isi batsila ne ali nga bafukilisane namulomele endi yitsa manya imbuka eri noyetse lukane balala elukhawo utuya anzu ango isi betse khubola bikhafu tsikhafu tsana lwekhuba sibali ninabyawo ta bamala batibawo busa namwe ta oli wolawo wolawo bali abe khwafukilisa papa khuli khushalelo neshekha bimbindi wakhutwile khukhali khwing'onang'ona khukhali khwing'onang'ona ta khulosele yembuka shamila mukhufukilisana mwabwe nga bafukilisane shaba siri ali singa sibiririra nga nonyoele khureba oli etsa busa wakwawo busa namwe sinani anyala khukhwitsa busa bakhola banyala khulolelesa ango awo baliliyo tsikhafu betsa bakhola musako musako musibise khubona nga tsiliyo ali nga betsile busa bamba busa besi bambe batsina bamba bayila nenga esyo sishabatsaka siryo mubyositsana ta anya sitwela mubikali ali khurusakho nga betsa khukhwaya busa nga abele ubonekhana suli khubakoboselayo bibyayo byabwe wafwana okana khubalyakhana nari uno khule khubolela ebindu ngebi wabatsakawo kamayiya namwe kho bakeni bamenyele bali khutsa khwitsa subatekhelayo waberere engokho bamenyele bali khwitsa khulya batse. Khubolola simanya silimo oli khutakha khufukilisana ta. Ali nga walobile khufukilisana nomundu umukenisa. Wekelela omurende. Ne nari kalekha khuloma nga wabolola ari nadala nga nasalayo nga nasala abana base bane bari ari nga babolola abana barama ni papa abana batsa ni mayi. Barama ni papa. Yani simanyikhane wefwe ni musibala syosi khuyili atwela babana baba balila khu papa. Khurusakho lelo bye kamakambila nga nibyetsawo banyala khuloma bari umwana nga ali asi ekimiko sinane nga muli khukhwawukhana muli khulekhana ali umundu umulayi wandibele alinda omwana andibele mayi. Khurusakho nga mayi saliyo namwe nga naye sanyalisa iliyo biyangafu bikwa khubamayi abandi manya sanyalisa no nebusa babana oba omung'alye oba sina abalekha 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 setsa nabo ta. Khurusakho nga yabelewo khufukilisana oba ta omulala nga wabona ari omwana wase singa emulekhe nga asili omung'ali asili omukekhe banyala bamubirisa bubi ali warekukha ninaye neimbuka yola Wakobolayo. Wakobolayo. Kale babana barama bomusetsa namwe bapapa. Ingani hesi nawa bulayi nga sinakane khusindu sine shamilakho namwe bindu sine byamilakho abandu khwawukhana khangu mubukhwale sine shafurisa khutumbusa abandu kimyakha kenyu ekyo. Ya mumyakha ekyo nambasa nomanyile omundu ise nasalikhile mungona bulebe ali nayilile ukundi wasalikhile mungona bulebe ali khwakeliye khwatuyane khwaloma khuli khuyilane khube mundu mutwela nga nibaloma namwe khwikele isindu sitwela sindu sitwela ali lwekhuba namukanile nabi nekhufurisa khulwande lwe basani amukanile nabi mwabamo bubeyi buwombesi ali yuno naye wayila bisamubolele bilala ali noli bayilana musuta mwolisa engo wabona sili niye umundu nga namukanikhila nga namukhoba ta. Ate shamubiririlakho shamubiririlakho sisakhanyala wekhalilikhila ta. Ali yabawo ni bibindi nga nikhwakanikha khumatayi khulio khuli bali ni khutsya khuwenzelesa khulolelesa mungo musi umundu yamila manya balosi manya bana alutsa kila atsa khusifumbula ali khano omundu tsena omulosi. Umukhana mwene swamenya ne khulima. Ali ano ndi khumusani naye ali manya umubini manya ebirisa musambo khumanya eyamba eyamba tsisi abisabisanga bakanana ali yola olunola atsa khubipimamo byosi tsana wabona ali aa nambasa syabirilile sinyalikhana ta. Ali umusani naye anyala khuyila wekhana khubyene bisinganikhilekho manya ulamwolesya wabona naye alimo tsisambo tsitsikhakhile ta alimo byebulosi akhupa kamaloko akhola anu lukambo alwalilila umanyile abekhalekho khuyila omukhasi siba sili omukhasi ali khutsa khuramba ali khutsa khuramba ombekhe ango ne ali kasalwaliya siba kimilimo sikinakenda ta manya alimo tsimoni tsindeyi manya alimo ni bindi alimo kumukhono kumuleyi tsimoni tsindeyi nicho tsili tsimoni khumanya siekuraisa ali naye akana abasani abandi babandi kumukhono kumuleyi kumukhono kumuleyi bubwifi eyamba eyamba kale ibyo nabyo bitwela khubyamilakho manya umundu kasara khusipimo wabona ali siliyo sino nina sino nina sino umundu yuno sinamunyalisa ta kale ebyo ebyo nibyo byamilakho manya omusani wamuwona namwe ta omukhasi warekukha omukhasi khukhalakho khutsya khuba khurekukha umusani khuloma ali nakamile khuba ninaye tsewenye khabamukholoela ibindu ibulafu awo bali wamuwonile ari shaba siryena omukhasi niye ari wekhalilikhile babuwangafu ta niye walomela nga netsa nayitsa nenga omusani niye okhokana buwona omukhasi. Ali imbuka nga Betsa bakhwesa omukhana bamurusa munzu namwe? Abe akelawo nga wabone shabiririre wabolelakho balebi isambe sali khubirisamo ali inyanga yosi nga bwambone ngobola kani mumanye muli bino bili khutsya mumoni. Ali bano bakhakakho ngoyu nali khumukubyenga bakhakakho khutsya khumukanikhayo byekhuyilana mutela khubamo lukanile bye khutakhufukisa nenga subilobelakho taa bina ali bakhaka khukana khubakobosa atwela nenga wakhayile bakila bali khwakhakile khwamukanikhileyo ne abonekhana sanyalikhana taa mbawo shekhukhola taa wekhalawo sisi ukhalakho. Ari khengana khumanya umusani anyaba niye okubiyenga omukhasi nomukhasi wawandalala ari ta ise khunzeko nakhumilekho. Wakumilewo paka atsa amukhonola ni khunzeko wamurusebula. Bamukhonola tsakayo barie basali betsa bamukhwesa busa namwe omusani mbwari lelo nabona babiramo bano basilikhale namwe polisi bakhurera polisi bari yu bamuwone walobelemo. Ya iliyo sambo tsibili indala isi yino nga wakhulomela ali sisi khukana lundi ta rano waba wanja moyo wekelele ndurirewo ntsya ne walobele khunzeko yo womisile anyala khutsa wachikhukhonola wakhukhwesakho wakhutsukusa ebulafu wakhumwatila ni bibyo nutsye shositwela. Ne shekhabili nga iwe walobele khunzeko yowe eyo noyo ali khukhubirisa ali khukhupa babone ni kamakhuba ni binanu ali balebe bali uyu nanyala wera nawo niye sibanyala khukhwitsila bamurusawo nururewo ya kale fwana namwe olishesuka khulosilakho khwakamawo. Kale ali ne imbuka nga niyatsya yiloselakho byekamakambila byatsanga bingilamo babona bali nga iwe uli khukana khubolola yakhile khuba uwekhasi niyo alatsye newe nga omusani wamwene wamuwonile akhabanga salikho sibi syositsana ni babandu babone esambe somubirisamo bamukanikhilila era byekhubolola binyala khubakho bibanga basilamu baswahili nga bamali patapotea binyala ne baliwo balobelakho lwekhuba kuli kumusamba kwefwe kuli mutwela khumusamba chefwe balinga warekukhile oli ni khubolola. Kale nyala khukenda naffe namwe khenomenyi we omundu ngewe wanyala khukenda naffe khamesi iprogram irakile ilomo yekhubolola nambasale mwakirekesile mwekure wakirekesile wekure manya weyikilemo sina nga waliwo sisiramile shesaba okane khumanya uli bunyala khutsa wawandikha hasi awo bubakha wambolela namwe wakhulekela wakhukhebusa wakhurewula uri khubindu bilongana mulosakho namwe esilo mungalilemo namuri babwangafu ta khuloma ori ano fesi khukhwikhebusa namwe khulekanila lulimi lweffe lumasaba ifwe bamasaba tsingana tsisambo tsefefe nga bamasaba khwaba khuryena khwakenda tsaka khuryena khukhola isi khwolele shaluno khukholesa lunakhu lundi wele abalinde ise nalamile Dorcas Mono umwakasi wa programu Lumasaba Tukiwalo.